Imphal Moreh Highway Welfare Committee Amasung All Manipur United Clubs Organization Amuco gi LUCHINGBASING HOUKHIBA NUMITTA CHANDEL District ki HEIKAKPOKPI da CHATTUNA TARAO Tribe ki LUCHINGBASING ga PUNNA FAMMINNADUNA State ASIDA HOUJIK OIRIBA TANGDU LEITADABA FIBAM AMADI State ASIDA MAHOUSAGI PUNSI AMUK HANJAILLAKNABA LOINANA PANDAM ASIGI CHAOKHAT THOURANG gi MATANG PUNNA FAMMINNADUNA WARI WATAI SANAKRI TARAO community gi LUCHINGBASING yauba mefamaduda TARAO tribe community singna ngasi mak thengnariba khudong chadaba education economics amadi social problems singi matangda kupna khanaki Imphal Moreh Highway Welfare Committee aruga Amuco aruga TARAO Tribe Union gi apun basingna ngasi asimak tang punipan asida HEIKAKPOKPI gi church asida akoi Manipur gi thoiba thogok wathok kaya sing amusu akoi TANGDU LEITADABA PUNSI ama leiribse masida koi saruk yanaba gi damak amusu khojen tinana akoi iri pairam da Manipur sida jelomi akoi punna amuk hana TANGDU LEITADABA PUNSI ama leinaba gi damak TARAO Tribe ki Sinau sing kon mangani masih jauh si lesok sing lere kon mul lere aru lai mana lere aru si HEIKAKPOKPI masih lere aru sana apa yang namanya mafam itu di masih lakon ngamdre hari besi kasih dapur lagi kau kasih umba jamin tapi naga awan ngai kia wari sana naga TANGDU LEITADABA PUNSI ama dapat anak kau ilmu nasi hari wapok ngeloinana karena ini lebih thormat masih pantu coba ni masih seru hari besi kasih All Manipur United Clubs and Organizations Amuco NRC National Research Center aduga MSF Manipur Student Federations aduga Moreh organization da Ecodome All Community Tribe ki apun mama aduga loina Imphal Moreh Highway Welfare Committee loina ai baro masing asimak ai maduli piriba oza buddha bana ego family haidana akoi na Manipur da bachinga technology loga sida environment kan bam sung chen thok labi phana bagi dabakta agor gi pabi thabagi thawram chaction jaridaba akoi masi apun basina joli thabak si to lejabani masih maya pura mara sajok TV bagi dabakta sinjele lanjari ba maruina Imphal Moreh Highway Welfare Committee gi makedi gi ai leitan thagachari